Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωση με ένα κομμάτι στο πιάνο που θα μας παίξει η Κωνσταντίνα Ραουζέου. Είναι The Voice of the Heart του Henry Van Gaal. Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα. Η παιδεία, λένε, είναι το ισχυρότερο όπλο που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος για να αλλάξει τον κόσμο. Αυτό το είπε ο Νέλσον Μαντέλα. Ο Βίλιαμ Φώστερ είπε, η ποιότητα δεν είναι ποτέ τυχαία. Είναι πάντα το αποτέλεσμα υψηλών προθέσεων, ειλικρινούς προσπάθειας, έξυπνης κατεύθυνσης και δεξιότητας στην υλοποίηση. Εκπροσωπεί τη σοφή επιλογή πολλών εναλλακτικών επιλογών. Με αυτές τις σκέψεις, που είναι και η βασική φιλοσοφία μας στη ξενόγλωση εκπαίδευση, σας καλωσορίζω απόψε στην απονομή των πιστοποιητικών γλωσσομάθειας που αφορούν στην ακαδημαϊκή χρονιά 2011-2012 και μέρος των πιστοποιητικών που αφορούν σε εξετάσεις του Μαΐου 2011 και τα οποία δεν παρελήφθησαν αρκετά νωρίς για να απονεμηθούν στην περσινή μας εκδήλωση. Καταρχάς, συγχαίρω θερμά εκ μέρους του εκπαιδευτικού προσωπικού και των δύο σχολείων, την εκπαιδευτική δυναμική στην Ερμούπολη και το Κέντρο Ξένων Γλωσσών Παπαϊωάννου Βαμβακούση στην Ποσειδονία, όλους τους μαθητές και μαθήτριές μας που με σωστή προσπάθεια και μελέτη επέτυχαν στις εξετάσεις τους και απέκτησαν τα πιστοποιητικά γλωσσομάθειας από τους φορείς πιστοποίησης ΛΑΑΣ, το γνωστό μας Πάλσο, Pearson, το γνωστό μας Edexcel, Cambridge, Michigan, Hellenic American University, TAI, Cheli και Goethe. Και να προσθέσω ότι είμαστε πολύ υπερήφανοι γιατί τα ποσοστά επιτυχίας μας και επιτυχίας των μαθητών μας άγγιξαν για άλλη μια φορά σε 17 από 19 βαθμίδες το απόλυτο ποσοστό 100%. Οι απόψινοί αποδέκτες των πιστοποιητικών γλωσσομάθειας είναι μαθητές δημοτικού, μαθητές γυμνασίου και λυκείου, φοιτητές και επαγγελματίες. Οι στόχοι μας και οι στόχοι τους. Ο καθένας και η κάθε μία συμμετείχαν στις εθνικές και διεθνείς εξετάσεις γλωσσομάθειας με διάφορους στόχους. Για επιβεβαίωση της γνώσης τους, για επιβράβευση των προσπαθειών τους, για προσωπική ανάπτυξη, για απόκτηση προσόντων για το παρόν και το μέλλον τους, για προπτυχιακές ή μεταπτυχιακές εξετάσεις στο εξωτερικό, για επαγγελματική ανέλυξη. Η βάση μας είναι η ποιότητα. Πολλά χρόνια δεν το έχω πει από κανένα βήμα.
Πρέπει να το πούμε όμως και πρέπει να το καταλάβουμε ότι η ποιότητα δεν είναι τυχαία. Είναι μια σταθερή αξία που δεν χάνεται ποτέ, κυρίως όταν μιλάμε για παιδεία. Σύμφωνα με τη στρατηγική της Λισαβόνας, ο στόχος που η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει για την περίοδο μετά το 2010 είναι απόκτηση υψηλότερων προσόντων για τη στελέχωση των επιχειρήσεων όλων των τομέων στην Ευρωπαϊκή Ένωση για καλύτερη και αποδοτικότερη εργασία. Σε αυτό το πλαίσιο, η εκπαιδευτική πολιτική παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η εκμάθηση ξένων γλωσσών, στην οποία έχουν δώσει ιδιαίτερο βάρος, παίζει κρίσιμο ρόλο για την μετακίνηση ατόμων και κατάκτηση της ευρωπαϊκής αγοράς εργασίας μέσω της βελτίωσης της ποιότητας και της αποτελεσματικότητας εκπαίδευσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στα εκπαιδευτικά συστήματα κατάρτισης. Ας σταθούμε όμως στις φράσεις υψηλότερα προσόντα, καλύτερη και αποδοτικότερη εργασία, κατάκτηση της ευρωπαϊκής αγοράς εργασίας, αποτελεσματικότητα της εκπαίδευσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε σχέση με τις υπηρεσίες εκπαίδευσης που προσφέρουμε αδιάκοπα από το έτος 1984 στη Σύρο. Προσόντα. Είναι τα πιστοποιητικά που θα απονείμουμε απόψε. Είναι η βαθμολογία του κάθε πιστοποιητικού. Είναι οι τίτλοι από τους φορείς πιστοποίησης ή μήπως είναι οι συγχαρητήριες επιστολές από τους φορείς πιστοποίησης που λάβαμε και φέτος. Όχι βέβαια. Αυτά είναι τα τυπικά προσόντα. Είναι το τυπικό μέρος των προσόντων και αξίζουν όταν έχουν και ουσιαστική αξία. Και εδώ είναι η δικιά μας εργασία. Είναι οι γνώσεις που έχουμε μεταδώσει, η διευκόλυνση στην απόκτηση δεξιοτήτων στη διαδρομή της μάθησης, μέρα με τη μέρα, οι ικανότητες χρήσης της γλώσσας, η αβίαστη παραγωγή προφορικού και γραπτού λόγου. Είναι όλα αυτά που ο κάτοχος των πιστοποιητικών θα κάνει χρήση στην πράξη, στις σπουδές, στην έρευνα, στον εργασιακό χώρο, στις συνεργασίες με άλλους από άλλες χώρες, στα πανεπιστήμια, στον ανταγωνισμό, εκεί που μετράνε μόνο οι πραγματικές γνώσεις που είναι όχημα πρόοδου. Αυτό σημαίνει υψηλότερα προσόντα σε συνδυασμό με την καλύτερη και αποδοτικότερη εργασία. Όταν τα τυπικά προσόντα αρχιοθετούνται και οι κάτοχοι τους βρίσκονται στον πραγματικό κόσμο του συναγωνισμού και ανταγωνισμού, είτε πρόκειται για σπουδές στο εξωτερικό, είτε για έρευνα, είτε στην αγορά εργασίας, εκείνη η απόδειξη της πραγματικής γνώσης και της αποδοτικότητας. Αυτός είναι και ο δικός μας στόχος όλα τα χρόνια από το 1984 και αυτός θα πρέπει να είναι και ο στόχος των μαθητών μας. Όχι απλά η απόκτηση ενός πιστοποιητικού, του τυπικού μέρους. Εκπλήσωμαι πολλές φορές όταν ρωτούν οι γονείς τι να διαβάσει σήμερα και αύριο επειδή το Σαββατοκύριακο δίνει εξετάσεις. Τίποτα, απαντώ εγώ. Και εκπλήσονται και αυτοί με τη σειρά τους. Η απόκτηση γνώσης και γλωσσικών δεξιοτήτων χτίζεται με το χρόνο. Δεν είναι μια μεμονωμένη γνώση που μπορεί κάποιος να μάθει σε μια-δύο μέρες ή σε μια εβδομάδα ή σε ένα μήνα. Είναι σαν την μαθηματική σκέψη ή σαν την ευχέρεια να παίξει μια σύνθεση σε ένα μουσικό όργανο. Χτίζεται αργά και σταθερά. Και από το εκπαιδευτικό περιβάλλον και από τους μαθητές. Δεν θα πρέπει να είναι επιφανειακή η προσπάθεια. Όσοι έφτασαν στο τέλος της διαδρομής και θα φύγουν από αυτή την αίθουσα με τα πιστοποιητικά της άριστης γνώσης σε επίπεδο Γ2, το ΣΥΤΟΥ, αντιλαμβάνονται τι σημαίνει ουσιαστικό προσόν και πώς πρέπει να το αξιοποιήσουν για να υλοποιήσουν τους στόχους τους. Είμαστε υπερήφανοι γιατί έχουμε δώσει στους μαθητές και στις μαθήτριές μας ουσιαστικά προσόντα που λειτουργούν άμεσα για τώρα αλλά και για αύριο. Και θα πρέπει να γνωρίζουν ότι οι γνώσεις που αποκτήθηκαν μέσα στη διαδρομή του χρόνου με προσπάθεια και από τις δύο πλευρές έχουν σταθερή και διαχρονική αξία. Ποιοτικά χαρακτηριστικά των εκπαιδευτικών μας υπηρεσιών. Τα ποιοτικά μας χαρακτηριστικά που κάνουν τη διαφορά είναι η δημιουργία στόχων στους μαθητές μας, η χρήση επικοινωνιακής μεθοδολογίας με κεντρικό γνώμονα τον μαθητή, η χρήση αποκλειστικά μονογλωσσικού συστήματος στην κάθε διδασκόμενη γλώσσα, η υποκίνηση με σωστές διδακτικές τεχνικές, η ενθάρρυνση της ενεργής συμμετοχής τους στη διδακτική διαδικασία,
η ανακύκλωση της διδαχθήσας ύλης με τρόπο που γίνεται κατανοητή από όλους τους τύπους μαθητών, η εργασία σε μικρές ομάδες, σε σύγχρονη θεματολογία και οι εργασίες που απαιτούν μια μικρή έρευνα από την πλευρά των μαθητών και παρουσίαση εκ μέρους τους, η εσωτερική αξιολόγηση του εκπαιδευτικού μας έργου από τους μαθητές. Άλλα χαρακτηριστικά που βοηθούν στην επίτευξη των στόχων μας. Χρησιμοποιούμε νέες τεχνολογίες, όπως διαδραστικούς πίνακες και ηλεκτρονικά βιβλία. Διαθέτουμε οργανωμένο εργαστήριο πληροφορικής, όπου οι μαθητές χρησιμοποιούν ειδικό λογισμικό για πρακτική άσκηση στη διδαχθήσα ύλη. Χρησιμοποιούμε ειδικό λογισμικό με προσομοιωτικές ασκήσεις για προετοιμασία σε διεθνείς εξετάσεις γλωσσομάθειας. Ανανεώνουμε τακτικά τη διδακτική ύλη και την επικαιροποιούμε σε κάθε αλλαγή των προδιαγραφών των διεθνών εξετάσεων από τους φορείς πιστοποίησης. Συνεργαζόμαστε με πανεπιστήμια του εξωτερικού και έχουμε κωδικό πιστοποίηση από τον οργανισμό UCAS της Μεγάλης Βρετανίας για εισαγωγή των μαθητών μας σε βρετανικά πανεπιστήμια. Αυτός ο κωδικός μας δόθηκε από το 1995. Έχουμε πιστοποίηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που μας δίνει πρόσβαση σε συμμετοχή σε ευρωπαϊκά πιλωτικά προγράμματα. Έχουμε ήδη υλοποιήσει 2 τριετή πιλωτικά προγράμματα στα πλαίσια του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, με συμμετοχή 7 χωρών στο καθένα. Και υλοποιούμε αυτή τη στιγμή άλλο ένα, με Γαλλία και Τσεχία. Το εκπαιδευτικό προσωπικό συμμετέχει σε σεμινάρια επιμόρφωσης εκπαιδευτικών που διενεργούνται από τους φορείς Pearson, Cambridge και Michigan. Συμμετέχει επίσης σε εσωτερική επιμόρφωση εκπαιδευτών που οργανώνεται και προσφέρεται από την εκπαιδευτική δυναμική. Αποτελέσματα της ποιοτικής εκπαίδευσης που προσφέρουμε. Με τις εκπαιδευτικές μεθοδολογίες που χρησιμοποιούμε, οι μαθητές μας μαθαίνουν να συνεργάζονται, να έχουν ευγενή άμυλα, να σέβονται τις απόψεις των άλλων μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία, μαθαίνουν να εργάζονται σε ομάδες, πρακτική που θα τους είναι πάρα πολύ χρήσιμη στο μέλλον, στις σπουδές τους, στην έρευνα, στον εργασιακό χώρο, αναπτύσσουν τον αυτοσεβασμό και εκτιμούν τις ικανότητές τους, αποκτούν στόχους για το μέλλον τους, αξιοποιούν τις γνώσεις τους για επαγγελματική αποκατάσταση. Αντίκτυπο στην τοπική κοινωνία. Δεν είναι τυχαίο ότι για πολύ σημαντικά τοπικά και περιφερειακά σεμινάρια, γεγονότα, προβολή του νησιού, επελέγει το σχολείο μας και οι μαθητές μας για να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Αναφέρω ενδεικτικά. Τετράμινο σεμινάριο επιμόρφωσης των τροχονόμων της Σύρου στην αγγλική γλώσσα που διοργανώθηκε από τον ΕΟΤ. Συμμετοχή μας στις τριήμερες διαπραγματεύσεις της τοπικής αρχής και των επιχειρήσεων με την Κινέζικη Πρεσβεία. Συμμετοχή των μαθητών μας στην επικοινωνία των αθλητών από όλες τις συμμετέχουσες χώρες κατά τη διάρκεια του πανευρωπαϊκού τουρνουά βόλεϊ που υλοποιήθηκε στη Σύρο. Συμμετοχή μαθητών μας του Ισπανικού τμήματος στην υποδοχή του πρέσβη της Ισπανίας στη Σύρο. Συμμετοχή τέλος στους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2004 με μεταφράσεις των επιστολών και των άλλων εντύπων στους αθάνατους και στις πρεσβείες όλου του κόσμου που ανέλαβε η Νομαρχία Κυκλάδων. Μεταφράσεις εντύπων προβολής στο Δήμο Ερμούπολης και άλλα. Η συμβολή μας σε προπτυχιακές, μεταπτυχιακές σπουδές και σε απασχόληση μαθητών μας. Πολλοί μαθητές μας έχουν σπουδάσει ξένες φιλολογίες στην Ελλάδα, εμπνεόμενοι από το μαθησιακό περιβάλλον στο οποίο έμαθαν την αγγλική, ιταλική, γερμανική και ισπανική γλώσσα. Έχουμε προετοιμάσει πολλούς μαθητές και μαθήτριές μας να σπουδάσουν σε βρετανικά και αμερικάνικα πανεπιστήμια στους τομείς αρχιτεκτονική, νομική, οικονομική επιστήμη, φυσική επιστήμη, φιλολογία, ιατρική, τεχνολογία ηλεκτρονικών υπολογιστών, μηχανική επιστήμη, καλές τέχνες, πολιτικές επιστήμες, βιομηχανικό σχέδιο, εσωτερική διακόσμηση, για να αναφέρω μερικές σχολές. Άλλοι μαθητές μας ασχολούνται αυτή τη στιγμή με έρευνα σε πανεπιστήμια του εξωτερικού και κάποιοι άλλοι εργάζονται στη Μεγάλη Βρετανία, στην Ιαπωνία και στην Αμερική, σε αξιόλογες θέσεις μετά το πέρας των σπουδών τους. Έχουμε προωθήσει πολλούς μαθητές μας μετά το πέρας των προπτυχιακών σπουδών τους στην Ελλάδα να κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές στο εξωτερικό, στη Μεγάλη Βρετανία, στη Γερμανία, στην Ιταλία και στην Αμερική, σε τομείς όπως αρχιτεκτονική, συντήρηση κτηρίων, ναυτιλιακά, ιατρική, νέες πηγές ενέργειας και ρομποτική.
όλοι τους πιστεύουν ότι αν δεν είχαν λάβει την άριστη γνώση στην ξένη γλώσσα και τα κίνητρα, στην ουσία και όχι απλά το τυπικό χαρτί, δεν θα είχαν αυτές τις ευκαιρίες σε επιτυχημένες προπτυχιακές και μεταπτυχιακές σπουδές ή σε επαγγελματική και προσωπική εξέλιξη. Τέλος, η ξένη γλώσσα δεν είναι πολυτέλεια, αλλά προτεραιότητα. Κλείνοντας, θα ήθελα να προσθέσω ότι παρόλη την περιπέτεια που περνάμε όλοι μας, η απόκτηση πιστοποιητικών σε ξένες γλώσσες και κυρίως ουσιαστικών προσόντων, όχι μόνο δεν είναι πολυτέλεια, αλλά είναι προτεραιότητα και επένδυση για αύριο. Ζούμε πλέον σε ένα πολυπολιτιστικό και πολυγλωσσικό περιβάλλον στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η απόκτηση γνώσης σε ξένες γλώσσες είναι ένα διαβατήριο διαβίου που θα πρέπει να βρίσκεται στις αποσκευές μας και στην καθημερινή μας ζωή και στις συναλλαγές με όλους και στις προσπάθειές μας για ένα καλύτερο αύριο. Ευχαριστώ. Η μαθήτριά μας, Μαρία Ντάφου, τώρα θα μας παίξει κάτι στο πιάνο. Θα ήθελα να πεις τον τίτλο. Can you please? Είναι το All My Loving των Beatles. Students. Good evening, teachers. Firstly, I would like to say how happy I am to be given this duty to represent my group and invite the students who are going to receive the pre-A1 PALSO certificate tonight. When you hear your name, please come over here. Φίλιος Κωνσταντίνος. Φρέρι Άγνες. Καπέλα Δήμητρα, Φρέρι Άγνες, Καπέλα Δήμητρα, Κοκμωτού Βασιλική, Καπέλα Νικολέτα, Σκευοφύλακα Άννα, Βαρθαλίτης Δημήτριος, Μαραγκός Νικόλαος, Αρακά Μαρία, Μπιρμπίρλη Ηλιάνα, Καψομενάκης Αλέξανδρος, Πρίντεζης Ανδρέας, Βαρβιτσιώτης Τζόρτζ, Πελέκη Παρασκευή Myself, Απέργη Θεοδώρα, Μαραγκού Κατερίνα, Σταβιανουδάκης Τηλιανός, Πρίντεζη Ειρήνη Φανερωμένη, Ξανθόπουλος Ευάγγελος, Ξενάδιος Αλέξανδρος, Βαρθαλίτου Λιδία, Γεωργίου Μόσχα, Ρούσος Ευάγγελος.
Also, we'd like the pre-A1 from Posidonia School, Príntesis Fragiskos, Xenakis Ioannis, Κωνσταντίνου Εκατερίνη, Δουράτσου Μαρία, Ρούσος Βασίλειος, Ριγούτσου Άννα Μαρία. Where are they? You should be running. Alexander's not here. Yes. I saw it. In come to the front, Lydia, come to the front so we can see you. Congratulations. Closer. The other people, Ριγούτσου, Xenakis, Κωνσταντίνου, and Duratsou? No, they haven't. Congrats to all of you and myself, of course. Now I would like to invite the students to get the pre-A1 PALSOC certificates with grade A to make a short speech each. When you hear your name, step forward, please. These students are Φίλος Κωνσταντίνος. He's not here, he's not. Okay. Freri Agnes, Καπέλα Δήμητρα, Κοκμωτού Βασιλική, Καπέλα Νικολέτα, Σκευοφύλακα Άννα, Βαρθαλίτης Δημήτριος, Μαραγκός Νικόλαος, Αρακά Μαρία, Μπυρμπή Λιλιάνα, Καψομενάκης Αλέξανδρος, and Prentice Andreas. And also, before you start your short speeches, Príntesis Frank got A, and also we have Xenakis Ioannis with A, but he's not here. Κωνσταντίνου Εκατερίνη with A, but she's not here. And Ριγούτσου Anna Maria with A. Maybe they forgot, they come next Sunday. Who knows? Thank you, Vivi. Go with your group. There are microphones there. Good evening, everyone. I'm so glad that I passed my PALSO with an A, and I would like to thank my teachers for their support all these years, and especially Mrs. Valentina, who helped me learn the right way of learning English and made me love English. Thank you. I would like to thank my English school, especially Miss Christine, for teaching us the right way to learn English. Thank you. I would like to thank all my teachers for their help and knowledge that they helped me to succeed and take the PALSO. Thank you very much. I'm very happy because I passed the PALSO exams with an A. Ladies and gentlemen, I'm so happy because I passed with an A the PALSO exams. I'd like to thank all my teachers that helped me so far. If they weren't, I couldn't be what I really am. And I wish to take another exams and pass as well as I passed this one. Thanks. All these years that I'm learning English, I want to thank first of all my teachers that helped me so far, and I wish everybody in the next years can continue this program.
I would like to thank my teachers for my succeed in the past exams. I am very happy that I took this certificate. I want to thank all my teachers who helped me a lot. I want to thank my teacher for their support and their help to me. Yes. Okay. Please. Congratulations. Congratulations to all of you. Thank you. Good evening, everyone. I would like to invite the students who are going to receive their A1 PALSO certificates. When you hear your name, please come over here. The students are Barbara Efremia Marietta, Παντολιού Maria, Τρέκα Maria Αγγελική, Καπέλα Δήμητρα, Καπέλα Νικολέτα, Μαραγκός Νικόλαος, Βαρθαλίτης Δημήτριος, Φλόρα Λιγνού, Κοκμωτού Νικολέτα, Μιχάλοβιτς Γεώργιος, Βουτσίνος Παναγιώτης, myself, Πελέκη Παρασκευή, Σταβιανουδάκης Τηλιανός. Anybody else? Do you all have your certificates? It seems that everybody is so confident with their certificates they didn't even come. And also from our other school, A1, no, we don't have A1, A2. Maria, Okay. could you say Who is Vivi? Who? Πελέκη Παρασκευή. Vivi Peleki. If you want, you can go with the first one, no problem. Congrats to all of us. Now I would like to invite the students who got their A1 PALSO certificates with grade A to make a speech each. When you hear your name, step forward, please. These students are Barbara Efremia Marietta. Thank you very much. I want to thank all my teachers, especially Mr. Manos, who helped us as much as he could, and I'm very happy. Παντολιού Maria. Hello, I'm very happy that I got this certificate. I want to thank all of my teachers, Miss Christine, and especially Mr. Manos, who is the best teacher. Τρέκα Μαρίκα Αγγελική. Good evening, everyone. I'm very happy that I succeeded, and I want to thank the Language Center Papaioannou, and especially Mr. Manos Koutsoukas that made me to love English. Καπέλα Δήμητρα. I'm so proud to take this exam with A,
And first of all, I want to thank all my teachers that helped me, and they are doing everything that they can to help us. Καπέλα Νικολέτα. The same thing. But this one, I think it was inside this certificate, also writing. I won't forget it. I'm very glad, and I want to thank again my teachers. Μαραγκός Νικόλαος. As I said before, I thank you for my success. Βαρκαλίτης Δημήτριος. I said again, thank you a lot. No, go there for a family photo. Stay there for a family photo. Thank you, Nick and Jim, for the very long speeches. Thank you. You're welcome. They will be very memorable. You got the family photo? Okay, thank you very much. Congratulations. Maggie, you stay with me. Good evening, everyone. First of all, I would like to congratulate all of us successfully passing our examinations and obtaining the A2 passer certificate. Now I would like to invite the students who are going to be awarded A2 passer certificates tonight. When you hear your name, please come over here. I am inviting Apergis Michael. Barbarie Efremia Marietta. Preka Marika Gelki, that's myself. Πανταλού Μαρία. Μεντρινού Κυριακή. Πολυχρονάκη Μαρίκα. Λουλούς Ιωάννης. There, take this certificate and the other one. Nick Tiamis, where are you? Okay. Have you given them all? Yes, hopefully. And a family photo. Congratulations again. Thank you. Are you ready? They can go. Yes. Ο Νίκος ο Τσιάμης, ένας μαθητής μας στην πρίευση, θέλει να παίξει κάτι το οποίο συνέθεσε ο ίδιος για απόψε. Ήρθε για να συγχαρεί τους συμμαθητές του, παρόλο που φέτος δεν συμμετείχε σε κάποιες εξετάσεις, τα έχει πάρει τα προηγούμενα και ελπίζω του χρόνου θα είναι ακόμη μεγαλύτερη η σύνθεση. Έχει κάνει μια δικιά του σύνθεση στην κιθάρα και έχει γράψει και το τραγούδι, το οποίο είναι χριστουγεννιάτικο. Αλλά μόλις μου είπε ότι μάλλον μόνο θα παίξει, να τον συγχωρήσουμε για φέτος, αλλά του χρόνου θα τραγουδήσουμε κιόλας. Thanks.
Thank you. Georgakopoulou Stephanie, is she here? Stephanie? Yes or no? She's not here. She's anxious? Yes. Okay, who will receive your certificate? Okay, so that I suppose I have to ask people, okay, that's the PET B1 level. And I'd like to invite the students who received their PET B1 level by Cambridge certificates. So I'm inviting to come running here, Georgakopoulou Stephanie, anxious or no anxious, Makris Koumoutsakos George, Vamvakousi Maria, Haritos Ioannis, Kotorouchas Antonios, Rigoutsou Ioanna Maria, Livadas Konstantinos, Rousou Miriam. Hello. Congratulations. Come closer. And Miriam. Is Maria here? 2468. 24. Bravo. Well, I'd like to congratulate you, and I'd like to know where are the other people? They're outside in the hall? Probably. Stefania is here. Probably. Stefania is here. Yes. Stefania? Was here. Okay, she's hiding somewhere. Thank you. Congratulations. Maria, come over. Good evening. First of all, I would like to congratulate all of us to obtaining our Excel certificates at level B1. Secondly, I would like to invite the students who are going to be awarded the Excel level 2 B1 certificates tonight. Now, when you hear your name, please come over here. These students are Loretos Hector, Aperis Michael, me, Stringaris Ioannis, Pelekis Ioannis, Vamvakousi Iris, and Kerani Anna. Bravo, bravo. Yes, you must go and get your certificate. Congratulations. Now, let me see. Maria. Here you are. Congratulations. John. Irene. John. And is Anna here? I want to come. No. That was 1 minute. We have some people from Posidonia, right? Also, Orphanou Sofia, Sophie, Apostolidis Alexandros, Karamolekos Manuel, and Rousou Despina. Go there. You have a family photo, and congratulations again. And I wish you go for higher certificates and better work, harder, John and John. Thank you. Which level is that? That's a tie. Also,
we'd like to invite Aspropoulou Dimitra and Vassalos Michael for their Thai B1 certificates. What are these certificates? They are in the same box. Yes. Come here, please. And Michael, Vassalos. Here you are. We want the speech. We want the speech. Say something to the people. Merry Christmas. Congratulations. That was good. You said that very correctly. Okay. Now I'd like Konstantina Kotsia to be here. Konstantina. Which is the next level? B2 FC. That's your card. Good evening, fellow students. It is my honor to invite the students who are going to be awarded their FCE B2 level Cambridge certificates tonight. When you hear your name, please come over here. These students are Xanthopoulou Alexandra, Σταματίου Φρέρης Ιωάννης, Πατάπης Γεώργιος, myself, Μεγαλακάκης Ευάγγελος, Τρουμπετάκη Σοφία, Μπουγιούρη Ελένη, Αργυρού Βαρβάρα, Τρυπέτας Δημήτριος, Μαραγκός Ιωσήφ, Μαραγκού Μαρία, Βασιλικού Μαρία Άννα, Ζεύλη Ευαγγελία, Χότζα Ντορέλ. Barbara, come here to be sure that you take it. No, you haven't. Congratulations. Who's behind you? Hi. Thank you. Thank you for the now. Hello. Here you are. Here you are. And not behind me. Here. Closer. Oh, yes. You also want yours, of course. Congratulations to all of us achieving our goals. Now, I would like to invite the students who got their FCE Cambridge certificates with grade A to give the valedictory speech. When you hear your name, step forward, please. These students are Xanthopoulou Alexandra, Σταματίου Φρέρης Ιωάννης, Πατάπης Γεώργιος. Okay, well, I'm sure that my fellow students will give unforgettable speeches, so I give the floor to them. Okay, I would just like to thank our teachers for their great support and help, because it's all thanks to them that we were able to succeed in our exams. Congratulations to everybody, and I'm so sorry not everybody has come tonight. Okay, congratulations. Thank you. Konstantina. I forgot. I'm sorry. We also have, I always forget, I have two different papers. Zemeli Dimitra also got here FCE, and Vakondiou Ioanna at B1, yes. So, Christine, I'm sorry, we should bring the group back. Julian, yes. You're ECC.
evening, fellow students. I'm honored to be delegated this duty. Yes. To invite the students who are going to be awarded their ECCE B2 level musical certificates tonight. When you hear your name, please come over here. These students are Bouyouri Eleni, Lorenzo Sector, Lulu Elpida, Miyoti Maria Concepta, Moulidou Χρυσούλα, Ρουσουνέλου Μαρία Ιωάννα, Φεραίρης Χριστόφορος, Κεράνης Σπυρίδων, Κότσια Κωνσταντίνα, Μεγαλακάκης Μάικλ, We meet again. myself, Τριπετάκη Σοφία, and Βασιλικού Φραγκίσκη. Achmis. Wait a minute. Now, Hector, can you see yours? Here you are. And from Posidonia, ACC. Here you are, I was holding that. Zemeli Dimitra. So now you will be with a group. Δαλέζιος Κωνσταντίνος. Michael. Μπάνι Λευτέρ. Μαραγκός Ιωάννης. Yes. Περί Ρόζα. Sophie. Congratulations. Is Mariana. Ροζαλία. Spiros. Spiros, come. Okay. Konstantina, come on. Congratulations to all of us. Thank you. Now, according to the tradition, I would like to invite Kotsia Konstantina, who got her ECCE Michigan certificate with the highest grade, to give the valedictory speech. Hello everyone. First of all, congratulations to all the students who took their certificates. I would like to thank my teachers because they encouraged me and helped me to cope with this. Because at the beginning I thought that it was something very challenging and difficult, but right now I think that it was easy and I just was exaggerating. And I would like to say to those who are now preparing to take their exams, it's not something impossible, you just have to believe in yourselves. Thank you. Thank you, Konstantina. Now all of us will be taking a group photo. Go. We have some more people from, this is, what was the level? We don't have. We have. Yes, finished. The next one is at Excel level 3. Yes, we have. Congratulations to everybody at Excel 3. This time I start from Posidonia. At level at Excel 3, Androvitsane Anthi, Maraγκός Ioannis, Χότζα Ντορέλα, Παπάζογλου Παναγιώτα, Μπακονδίου Ιωάννα, Δαλέζιος Κωνσταντίνος, and I'd like to ask Vangelis Megalakakis to come here. Vangelis. Congratulations. Good evening, fellow students. First of all, I would like to say how excited I am to be among the successful candidates who obtained the Excel Level 3 certificate. Although I am looking at it from a higher level now, at the time we sat the examinations, it looked quite challenging. But we set our goals and we worked towards that purpose with determination and diligence, and the results awarded us. I would like to congratulate all of us on this achievement, and I would like to invite the students who are going to be awarded with their Excel Level 3 B2 level certificates tonight. When you hear your name, please come over here. These students are Ρουσουνέλου Μαρία Ιωάννα, Κουλούρας Γεώργιος, Μεγαλακάκης Μάικλ, Κεράνης Σπυρίδων,
Βασιλικού Φραγκίσκη, Βλαντούσης Σπυρίδων, Λούσας Δημήτριος, Πανούσης Γεώργιος, Αλεξανδρίδη Μαρία, Λιγνού Αναστασία, Μπρούσου Ειρήνη, Λορέντζος Έκτορ, Πρίντεσης Ιωάννης, Εντρούσου Μαργαρίτα. Thank you, Vagelis. Congratulations. John. Are you sure it's yours? Margaret. Congratulations. Is there someone having the certificate? Is Peter here? Everybody got their certificates. Well, congratulations and from myself, and I'd like to see the same faces next year when you will be awarded a higher certificate than this one. Congratulations again. No, stay. We have also the Thai B2 level, I'm sorry, Thai B2, Lulu Elpida, Αναγνωστόπουλος Ιωάννης, and Σωτηρίου Γιασιμό, our secretary. What did I say? We offer multiple services. Yeah. Thanks. And now everybody say cheese, please. Good. Okay, and now I'd like to ask our German teacher, Frau Kerstin Forster, to award the German certificates. Καλησπέρα και από μένα. Δεν θα μιλήσω πάρα πολύ, γιατί δεν θα μπορώ να μιλήσω τόσο ωραία, οπότε θα το αφήσω. Θα ήθελα να έρθουν τα παιδιά και από τα 3 επίπεδα, που χαίρομαι πάρα πολύ που παρόλα τις δυσκολίες που υπάρχουν συνεχίζουν και τα παιδιά και κυρίως και οι γονείς να προσπαθήσουν και δεύτερη, ίσως και τρίτη ξένη γλώσσα. Μπράβο σε όλους. Και θα ήθελα να έρθει εδώ η Ζέμελη Δήμητρα, ο Κουλούρας Ευδόξος, που έχουν πάρει το Β1. Μετά στο Β2 έχουμε τον Αϊωτάκη Στέφανο και τη Γιανναδάκη Άννα, και στο C1 τον Βασιλικό Ευάγγελος. Come over here. Μπράβο σας όλους. Άννα και Βαγγέλης. Μπράβο σας. Kannst du das übersetzen? Nein? Okay. Ich gratuliere euch allen. Ganz herzlich. Dankeschön. Bravo. Good. We have also, θα έπρεπε να έχουμε 3 Ιταλικά για απόψε, αλλά μόνο το ένα παρελειφθεί, οπότε θα το δώσουμε στην Μαριάννα Βασιλικού. You represent the whole group, Mariana. Mariana, can I ask you something? What is the level? I don't remember. B2. Celli 3. Congratulations. Okay. In Italiano, Mariana, come back. Somebody says that you must say that in Italiano.
Questo è il certificato, c'è libre, come B2 in inglese. Complimenti! You pass, you pass. Can Alexandra come over here, please? Xanthopoulou. Now we start the advanced level and then we have the proficiency. Good evening, fellow students. First of all, I'm honored to have been chosen to represent my group, who sat examination for CAE certificate by Cambridge and achieved our goals. Secondly, I would like to congratulate each and everyone on passing these examinations. And now I would like to invite the students who are going to be awarded for their advanced Cambridge certificates, level C1, tonight. When you hear your name, please come over here. These students are Altouva Katerina, Proveleggiou Urania, Apomachos, and the name is Michael, Papazoglou Panagiotta, Peri Rosalia, myself, Congratulations. Michael, hi. Congratulations. Camposano Francesca, Apomachos Michael, again, Pridis Theodore, Zevli Evangelia, and Proveleggiou Urania, again. Michael. Yes, some people have got double certificates. Good. Actually, it wasn't so bad. Congratulations. We finished. Come to the center. Finished. Be smiling. Don't sit like being, prisoner somewhere. You must be excited. Okay, thank you and congratulations. No, go back because we've got many at this advanced level. Polychronakis Emmanuel. Maragou Maria. What is this? Capella Marina. And also from Tai, Varthalitis Anargyros, Rifkianou Irene. I'm here because I Stay here, please, both of you. Stay here. Irene. Irene, no, wait a minute. There you go with it. You wanted to say something? I had only B2 and I had given up English lessons for 20 years. In 4 months, with the precious help of Mrs. Papaioannou, I managed to take C1. So I invite all adults who want a certificate in English to attend the Educational Dynamic Language School. Thank you. And Mr. Varthalitis would like to say a few things. I would. This is the tradition with the adults. They don't take only the certificate just without any exchange. I would like to thank Mrs. Zeni Papaioannou for the patience issue during my English refresh, and I wish it will be this certificate will be the stone for my career. So, the next level is, no, the same level, please stay there. Have we finished with the advanced? No. Yes, 1 minute, 2, 3. Yes, Jim Gavalas, please. Thank you. Let me explain something. The people who got A, they are supposed to make a valedictory speech.
the people who got B are representing their groups. I hope everybody has understood that. Good evening, everyone. Firstly, I would like to say how thrilled I am to be present at the Certificates Award event tonight. Secondly, I would like to invite my fellow students who are going to be awarded the ALSA Advanced by Hellenic American University certificates at C1 level tonight. When you hear the name, please come over here. I am inviting Argyriou Barbara, myself, Hodja Dorella, Perry Rosalia, and Vavakousis Tomas. To be sure. Congratulations. I would like to congratulate all of us on achieving this target, which gives us the strength and optimism that with proper work and determination we will achieve an even higher target, that is to obtain the proficiency certificate next term. The tradition is that the valedictory speech is made by the students who obtain their certificates with the highest grade. In this respect, I would like to invite Rosalia Perry, who got her ALSA advanced certificates with the highest grade, to take the floor. Rosalia Perry. Well, I am really happy for standing here today, but most of all for holding this certificate. I remember myself when I was younger, and I used to sit in one of these chairs, and I used to watch and admire the older students who were receiving their certificates and making their speeches. Now, at that time, I thought that it would be really difficult for me, but now I know that it wasn't that difficult. The only things needed were hard work, studying, and determination, and to be honest, I wasn't that good at the two first, but I had plenty of the latter, so that's what made me achieve my goal, even if it's not completely achieved, as we're waiting for our proficiency results in March. Anyway, I would like to wish good luck to all of you, and the only thing I would advise you is always fight for what you deserve and never give up. No, wait a minute. Βαμβακούσης Τόμας. Γιατί δεν ήρθατε, δεν ήσουν εδώ όταν φωνάξαμε? Αυτό είναι. Πού είναι ο Θωμάς? Συγχαρητήρια. Ευτυχώς κάποιοι μαθητές μας στείλαν αντιπροσώπους. Okay, now, at Excel 4. And now, by advanced, finished. And now we go for the proficiency. We start with Edexcel level 5. Michael? So invite your fellow students. Good evening, everyone. I would like to say how thrilled I am to be here tonight at this Certificates Awards event and receive my certificate, which I obtained through hard work and sacrifice of time and energy, but it was worth all the way. As the candidate who received the second best grade, I would like to invite my fellow students who are going to be rewarded their Edexcel proficiency certificates at C2 level tonight from May 2011 and May 2012 examinations. I'm inviting Vasilikos Evangelos, Yanadaki Anna, Regdoulos Georgios Altair, Apomachos Michael, myself, Maragos Iosif, Maragou Maria, Congratulations. Capella Marina Irini, Andrew, so young. Bravo, you got proficiency. Very good.
Αλτουβά Κατερίνα, Βασιλικού Μαρία Άννα and Πολυχρονάκης Εμμανουήλ. Marina. Congratulations to all of us on this achievement, and I wish all of us the best in our pursuits and always work towards progress and personal development. Congratulations. Stay there because we've got 3 different groups of proficiency. Athena. Well, good evening. I must say that I'm very excited to be awarded my long anticipated proficiency certificate and share my feelings with so many successful candidates at the certificates award event tonight. In my capacity as the candidate who received the second best grade, I would like to invite my fellow students who are going to be awarded their ECPE proficiency certificates by Michigan University at C2 level tonight from 2011 examinations. So, I am inviting Vasilaki Sofia, Janeti Evangelia Panagiotta, Ρούσου Αγγελική, Γιανναδάκη Άννα, Κότσια Αθηνά, Κουμπαράκη Ειρήνη, Βατσιού Βαρβάρα, Θεοδωροπούλου Κωνσταντίνα, Τοπαλίδου Ξανθίπη, Τσακύρης Τουπουλέζης, Τοπουζέλης, I'm sorry, Παναγιώτης, Βασιλούδη Ελένη, Λάμης Ηλίας, Φυλαχτός Γεώργιος, Δερμιτζόγλου Νικόλαος. Congratulations. Wait a minute because I can recognize faces. So this was the ECP, right? Athena. Athena, come over here. Kubaraki Irini. She's not here. And Tsakiris Topuzelis did not come. Barbara. Here. Yes. Congratulations. Athena, when I'm finished, then you say what you're saying. So we don't have Vermitzoglu, he's in Athens. Theodoropoulou Kostiana, congratulations. And Zaneti, Evangelia, where are you? Yes. And also Anna Yanadaki, congratulations. Phylaktos George, they promised to come. Topalidou Xanthippi, she is in Kozani, I think. Evlamis Elias. And Rusa Angela, congratulations. And I've got 2 more. Vasilaki Sofia, but she's in Naxos, right? And Vasiloudi Elena, not here. Did we say the Christine, she has given you. Okay. Now, you can continue. Congratulations to all of us on this achievement, and I wish we set higher targets in our future studies and personal development. As the tradition is... Something, a whole certificate. Yes. As the tradition is, I will invite Elias Vlamis, who obtained his proficiency certificate with the highest grade, to make the valedictory speech. Elias Vlamis. Can you give me a minute?
Hello everyone. First of all, I would like to thank my teachers for being there all the time for me and teaching me. My mother for being there for me and He's not here. paying for the school. And my dog. Yes, he was my biggest and best comrade in this battle. Because all the time that I said, oh, I forgot my homework, my dog ate it. Thank you, everyone. Thank you. Manuel, I didn't get your certificate. Where is it? I searched everywhere. I have seen them. Can everybody check what they are holding? I've got the ECPE here. I'm sorry. It was in the second part. He was with the same. Did you hear your name now? Ah, that's why. What are you holding? He's on level 4. Because you are with the next group. That's why you did not take it. Now you will take it. We haven't finished with proficiencies. We have another group. We have what? And I have a little show. Good evening, everyone. I'm excited to be present tonight at this Certificates Award event and share my feelings with my fellow students and my teachers. In my turn, as the candidate who received the second best grade, I would like to invite my fellow students who are going to be awarded their ECPE proficiency certificates by Michigan University at C2 level tonight from May 2012 examinations. I'm inviting Βασιλικού Μαριάννα, Προβελεγγίου Ουρανία, Πολυχρονάκης Εμμανουήλ, Μικρογεωργίου Νικόλαος, Μαραγκού Μαρία, Μαραγκός Ιωσήφ, Καπέλα Μαρίνα Ειρήνη, Καμποζάνο Φραντσέσκα, Απόμαχος Μιχαήλ, Αλτουβά Κατερίνα, and myself. Congratulations to all of us on this achievement, and I wish all of you the best in your studies and in your life. As the tradition is... Michael? Where's Michael? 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 Maria? Sorry, is Nicholas Mikrogeorgiou here? No. Well, Nicholas Mikrogeorgiou was supposed to make a speech. So, Stephen, what do you think of tonight? Well, definitely, it wasn't an easy target to achieve, but in the end, I'm very happy to have obtained the highest certificate of the English language, and of course, I have tried, but I'm sure I couldn't have achieved it without the precious help of my teachers, Miss Eugenia Papaioannou and Miss Christine Kanelopoulou Kyriakopoulou. Thank you. Thank you and congratulations. We have one more proficiency to give to Helidonis Argyrios. Is he here? No. So we go back to the school with a lot of things. Now, can you be patient for 3 minutes? Konstantina Rauzeu is going to play something for us. Don't move, don't go. Something for us, for you. Konstantina.
Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Everybody, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Congratulations.